Di'ak, ba maluk haree-na'in sira iha rai-laran no rai-liur ne'ebé akompaña hela live streaming Ajénsia Tatoli IP. Dila hikas ho ha'u Nelson de Souza iha programa entrevista eskluziva. Iha programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin, ita sei ko'alia kona-ba asaun husi Grupu Defeza Ambiente ba proteje ambiente. Atu hatene asuntu ne'e, daudaun ne'e marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli IP Farol Dili, koordenadór Grupu Defeza Ambiente, irmaun Delvio da Costa Sequeira. Benvindu no loron di'ak ba ita mai estúdiu Ajénsia Tatoli IP. Dadeer di'ak ba maun no dadeer di'ak mós ba telespetadores, i obrigadu ba konvite. Hanesan ita hatene katak Timor-Leste daudaun ne'e hasoru problema lixu no jestaun lixu. Hanesan lixu naklekar iha sidade laran. Lixu ne'ebé mak namkari la'ós de'it fó impaktu ba ambiente, maibé mós ba saúde públika, inklui ambiente, no mós estraga paizajen Dili nian, nu'udar kapitál nasaun. Problema hirak ne'e enkoraja sidadaun hotu, parte hotu, atu oinsá hodi bele foti asaun ruma, haree kona-ba buka solusaun kona-ba problema ne'e rasik. Hanesan ita hatene katak grupu asaun defeza ambiente durante mós hala'o atividade ne'ebé mak kontribui oinsá ita ko'alia liu kona-ba ambiente. Maibé ha'u hakarak husu ita esplika uitoan kona-ba grupu defeza ambientál, ita bele esplika uitoan tanbasá mak grupu ne'e eziste ka hamriik ho naran grupu defeza ambientál ne'e rasik. Di'ak, obrigadu ba pergunta. Objetivu husi ami harii grupu ida ho naran defeza ambientál, sin, para atu fanu ema hotu katak ita tenke halo foti asaun atu kuidadu ambiente tanba ita haree katak realidade Dili ne'e nakonu ho lixu, liuliu lixu non-orgániku. Mais ou menus, interesante tebes. Naran tanbasá mak ita tau naran defeza ambiente? Defeza, naran ida defeza ambiente ne'e atu proteje ambiente iha, liuliu iha territóriu Timor nian. Interesante tebes, husi grupu asaun nian, hanesan ita ohin ko'alia ho papél ida oinsá atu bele haree mós ba iha kestaun ambiente ne'ebé maka durante ne'e ita hasoru. Mais ou menus, sin, grupu ne'e rasik eziste hahú sá tinan? Grupu ne'e rasik ninia ezisténsia ne'e hahú husi 2018. 18. Até agora. Até agora. Sin, sin. Mais ou menus daudaun ne'e ita iha membru na'in hira? Ami totál membru 30 pessoas e tal. Sin. Mas antes atu harii grupu ida-ne'e, hahú kedas iha 2015. 2015. Ha'u la'o hamutuk ho maun sira husi Movimentu Tasi Moos. Movimentu Tasi Moos, sin. Kuandu sira atu halo atividade hanesan beach clean up, sira sempre posting iha Facebook, pasa informasaun iha Facebook, entaun wainhira kuandu ha'u haree ona, entaun ha'u sempre partisipa. Entaun ha'u ida-ne'e la'o, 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 mai to'o 2018, koko atu harii grupu ida ho naran defeza ambientál. Mais ou menus, husi membru 30 ne'e, ne'e hola parte husi juventude de'it ka oinsá? Sin, hola parte husi juventude de'it. Ita bele esplika fila fali. Mais ou menus, razaun, motiva saida maka ita hakarak harii grupu defeza ambiente ne'e? Razaun tanba ita hatene katak Dili ne'e kan kapitál, loos ka lae? Kapitál. Entaun, ora, iha tempu portugés nia tempu, ema baibain ema hanaran dehan Dili ne'e ai-kasi funan buras halo Dili matak, loos ka lae? Sin, sin. Entaun, mai fila fali agora, ita haree saida mak ita hasoru ne'e kan, realidade ne'e kan, Dili nia bonita ne'e la hanesan ho uluk ona. Entaun ho hanoin sira hanesan ne'e, ita tenke foti asaun. Entaun, ami harii grupu ida defeza ambientál ne'e. Harii ne'e kompostu husi joven ida ohin membru 35 ka, inisiatór ba iha harii grupu? Sin, sin. Ami tau hanoin hamutuk hodi tau naran defeza ambientál. Mas antes ne'e, Ami iha grupu ida naran grupu Alma Negra. Alma Negra, eh? Sin, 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 sin. Maibé nia halai liu ba ambiente no sosiál. Entaun, ita muda fila fali ba iha ambiente ne'e maka defeza ambientál. Maibé nia hamahan an iha grupu Alma Negra nian. Ne'e, joven sira mai ne'e nu'udar estudante de'it ka ou? Estudante, hotu kedas. Balun eskola hotu ona. Defeza ambientál, mais ou menus, koordenadór bele esplika took atividade prinsipál saida de'it maka durante ne'e ita hala'o? Di'ak, tipu atividade ne'ebé maka durante ne'e ami hala'o ne'e maka primeiru, ami kuda ai-oan. Kuda ai-oan. Sin. Kuda ai-oan, segundu, ami halo atividades hanesan edukasaun ambientál. Edukasaun ambientál. Edukasaun ambientál ne'e, ita hanorin liu, ami foku liu ba iha eskola, i ita hanorin estudante sira, oinsá karik ita kuda ai-oan ne'e, ho ai-funan ne'e, ninia benefísiu ba saida. Sin. Importánsia husi ai-oan ne'e mak saida. Ho ida, depois fila fali, ita halo mós edukasaun ambientál liuliu ba iha separasaun de lixu. Separasaun de lixu. Por ezemplu, lixu orgániku, ita bele transforma sai fali adubu, hanorin estudante sira. Depois, lixu non orgániku ne'e, ita hanesan, por ezemplu, roda, ita bele transforma sai fali hanesan meza, kadeira, ita-boot sira haree, ezemplu de'it iha tasi-ibun ne'e. Sin, sin. Ne'e ezemplu ki'ik, i lixu non orgániku ida tan maka hanesan, por ezemplu, plástiku ita bele transforma sai fila fali ai-funan, jornál ita bele transforma sai fila fali ai-funan, ba vazu, no seluk tan. Interesante. I atividade ida tan maka, bainhira kuandu loron boot ruma hanesan 28 de Novembro, 20 de Maio, entaun ita halo cerdas cermat, certame. Para ita atu fó hanoin fila fali ba, liuliu ba alin-oan sira katak, hatene katak alin-oan sira kuaze iha eskola hotu-hotu sira ladún hatene di'ak kona-ba iha istória Timor nian. Por ezemplu, 20 de Maio ne'e, ita komemora loron saida nian. Entaun ita halo iha ne'ebá, ita halo cerdas cermat liuhusi kompetisaun. Sé maka hetan valór boot liu, nia simu prémiu. Maibé prémiu ida ne'ebé maka simples de'it tanba ida-ne'e ami joven sira maka liuliu voluntáriu, ami tau osan uitoan-uitoan hamutuk, depois halo atividade. Ne'ebé halo tuir buat ne'ebé maka ita-nia forsa hanesan ne'e. Ne'e dala ruma karik ami ladún iha osan, por ezemplu, se estudante ida-ne'e maka nia hetan valór boot liu, ami fó netik livru oan ruma, lapis, lapizeira, hanesan ne'e. Além de atividade sira ne'ebé maka ita temi kuda ai-oan, sensibilizasaun matéria ambientál ba estudante sira, limpeza jerál. Além de atividade sira seluk, hanesan limpeza ne'ebé maka ita karik. Iha mós atividade limpeza jerál sira. Sin, sin, sin. Mais ou menus limpeza ne'e ita hala'o de'it ba iha área ne'ebé-ne'ebé? Limpeza ne'e ami hala'o ne'e mak hanesan iha eskola sira, hanesan eskola 4 de Setembro, i mai iha eskola pré-primária, pré-eskolár iha Elok Laran fini ba Timor, i depois, i dala barak liu ami halo iha Ne'e limpeza beach clean up nian, sin, sin, sin. Iha tasi-ibun, iha Cristo Rei, mai iha Dolokoan, mai tan iha. Inklui fatin turizmu sira, fatin. Sin, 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 sin. Fatin turístiku sira. Ha'u hakarak husu uitoan kona-ba atividade kuda ai-oan. Sin. Durante ne'e, ita kuda iha ne'ebé de'it? Kona-ba atividade ida kuda ai-oan ne'e, durante ne'e, ami kuda ne'e, kuda, se ami mak kuda loos ne'e, ami kuda iha Tasitolu, ami kuda iha eskola 4 de Setembro, ami kuda eskola iha pré-eskolár fini ba Timor, ami kuda mós iha ami bairru rasik, i iha fatin balun, maluk balun ne'ebé maka organiza eventu ne'e sira husu ha'u, sira hatete dehan ami bele foti hela ita-boot nia ai-oan balun hodi kuda, i ami fó gratuita de'it. Entaun mai iha hahú 2018, antes ne'e ha'u komesa kuda ona ai-oan, mai 2018, tanba kuantidade ai-uan barak liu, plástiku polybag ne'e menus. Entaun, ita hatene katak plástiku polybag ne'e karun. Sin. Entaun, iha momentu ne'ebá ha'u husu ba ami-nia, husu ba diretora, iha momentu ne'ebá nia diretora kontrolu populasaun nian, sin, i agora daudaun atuál diretora Sentru Informasaun Edukasaun Ambientál nian, i nia fó plástiku polybag hamutuk 800, 800 polybag. Kuda atividade kuda oin ne'e inklui mós ba área protejida sira? Sin, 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 sin. Mais ou menus ai-uan sira-ne'e durante ne'e preparativu viveiru ne'e karik ita-boot sira hetan husi entidade relevante ka oinsá ita arranja rasik? Ai-uan sira-ne'e ne'e, ami mak kuda rasik, i kuda iha ami uma. I kona-ba kontrolu, manutensaun, kuidadu ai-uan husi prosesu husi ninia bibit mai to'o nia boot ne'e, iha ami uma rasik. Ba iha sensibilizasaun matéria ambiente ba ita-nia estudante sira. Sin, sin. Mais ou menus eskola hira maka durante ne'e ita-boot sira realiza ona atividade diseminasaun liuliu ambiente nian? Ne'e maka eskola ne'e maka hanesan ha'u dehan ne'e, eskola iha eskola 4 de Setembru, sin, mai tan iha eskola iha Remexio nian, mai tan iha eskola pré-eskolár iha Ailok Laran. I ami-nia hanoin ne'e, ami hakarak dehan, ami hakarak dehan eskola sira ne'ebé mak iha Timor laran tomak, territóriu Timor laran ne'e, ami hakarak atu implementa Eskola Verde. Eskola Verde. Maibé ninia problema ne'e mak ne'e. Agora, por ezemplu, hanesan ha'u hetan kontaktu husi ami kolega balun iha Oekusi ne'ebá, sira hakarak dehan atu bá kuda ai-uan, i halo atividade hanesan sosializasaun kona-ba edukasaun ambientál, mai mós iha mudansa klimátika nian. Depois, maibé problema mak ne'e tanba agora ami karta pedidu ba iha parte governu nian atu transporta de'it materiál sira husi Dili ba iha be Oekusi, maibé sira dehan orsamentu la iha. Depois mai sira mós husi maluk sira balun husi eskola iha Manatuto nian, ba iha munisípiu seluk balun haruka ha'u atu halo atividade ne'ebá, maibé ha'u hatete dehan ha'u bele halo atividade gratuita, maibé problema mak ne'e tanba la iha transporte ne'ebé mak transporta materiál sira ba iha ne'ebá. Interesante tebes, nu'udar joven kriativu ne'ebé maka ita bele konsidera hanesan mós ativista di'ak ida oinsá ko'alia kona-ba ambiente nian. Ita liga uitoan fila fali nafatin kona-ba edukasaun ambientál. Sin. Mais ou menus oinsá matéria sira ne'ebé maka ita-boot sira prepara ne'e oinsá atu introdús ba iha ita-nia estudante sira? Iha ne'ebá matéria ne'e, primeiru ita hanorin sira ezemplu ki'ikoan de'it hanesan kuda ai-uan. Se antes ita atu kuda ai-uan, prepara matéria lai. Por ezemplu, ai-uan ne'e ita hahú husi ninia prosesu bibit ne'e, oinsá mai to'o nia boot, i depois oinsá atu kuidadu nia. Depois hotu ida-ne'e ita tama iha faze ida prátika. Entaun estudante sira mak kuda rasik ai-uan ne'e, i ita halo konkordánsia entre estudante, profesór. Katak, oke, ai-uan ne'ebé mak estudante sira kuda ne'e, jestaun, kontrolu ba manutensaun estudante sira ho profesór sira. Estudante sira mak, por ezemplu, rega, sin, agora manorin sira hanesan kontrolu de'it. I manutensaun estudante sira. Atu nune'e ita bele hanorin estudante sira katak sira mós iha responsabilidade ba iha, sin, ai-uan ne'ebé mak sira kuda. Implementasaun programa ne'e hanesan ita dehan katak hala'o ona eskola lubun ida ne'ebé maka mais ou menus planu kontinuasaun ba oin ne'e oinsá grupu nian? Hanesan, ba, planu ba oin ne'e, grupu, ami-nia parte ne'e, ami prontu. Prontu atu kontribui. Maibé, hanesan ita dehan katak, agora, ai-uan sira-ne'e ami mak kuda. Materiál sira-ne'e ami mak prepara. Depois, maun hatene tiha ona katak, moris iha Dili ne'e vida karun, sin, maun. Agora, ita prepara ai-uan husi nia bibit mai to'o iha nia boot ne'e kan presiza tempu, loos ka lae, maun? Presiza mós hanesan pulsa, ahi ne'e hodi enxe ba sani para bele rega been. Entaun, buat sira-ne'e ami mak prepara hotu kedas. Sin. Agora, parte governu nian, sira só suporta de'it be transporte de'it, kria netik kondisaun mai ami. Ida-ne'e la iha liu ne'e, maun. Ne'ebé ami depende ba iha parte governu, karik sira kria kondisaun mai ami, Oke, ami kontinua. Katak luta ne'e senáriu kan, sin. Ita ko'alia kona-ba ita-nia atividade transformasaun lixu ba iha matéria sira seluk hanesan ezemplu iha ita-nia tasi-ibun Farol ne'ebé mak ita prodús roda sira. Mas ita mós bele esplika took ida-ne'e, ita-nia atividade ida-ne'e. Atividade ne'e kolega sira ba husi defeza, kolega sira husi Brigada Ambientál maka halo atividade ne'ebá. I ha'u hanesan fó ezemplu, ami halo iha eskola sira-ne'e, hanesan mós ho eskola de, hanesan mós obra ne'ebé maka maluk Brigada Ambientál sira halo iha tasi-ibun ne'e. Interesante tebes husi grupu defeza ambientál, atividade sira hotu ne'ebé maka ita ohin temi ona, mais ou menus, durante ne'e dezafiu saida maka ita-boot sira ultrapasa? Ai, dezafiu primeiru ne'e maka ha'u hatene, irmaun pasti hatene katak moris ida voluntáriu ne'e la fasil. Agora, baibain ema dehan, oh, polítika broker. Voluntáriu mós iha broker. Ha'u fó ezemplu ki'ikoan de'it, iha projetu, hafoin iha voluntáriu. Depois de projetu hotu, negósiu bubar, voluntáriu mós bubar. Hein fila fali, projetu iha fila fali, maka hafoin voluntáriu ne'e iha. Entaun, deskulpa, ha'u la jeneraliza, maibé ida-ne'e realidade. Entaun, tempu ida agora ita halo voluntáriu, ita konvida ita maun ajuda, mai ita halo servisu hamutuk. Sira osan iha, oke, ami bele halo. Mas kuandu ita mai ho hanoin rasik, hakarak rasik, boa vontade rasik ne'e, hanoin susar. Ida-ne'e maka dezafiu ne'ebé ami hasoru, ne'e primeiru. Segundu, ita la iha fundus hanesan ne'e. Tanba ita halo buat hotu-hotu ne'e kan, ita halo ho ita ninia hakarak rasik, vontade rasik. Ne'ebé, kada vez ita falla iha osan, por ezemplu, materiál sira hanesan roda ita tenke hola. Agora, materiál sira seluk tan, ita presiza hola. Agora, buat sira-ne'e, ami maka buka rasik osan hodi hola materiál sira no halo atividade sira-ne'e. I graças a Deus, durante ne'e, ami-nia stakeholder ka, ema ne'ebé maka durante ne'e apoiu ami ne'e maka hanesan primeiru prezidente atuál daudaun, prezidente CNE nian, señór José Belo, i nia maka hahú kedas husi 2016 até agora, nia sempre suporta hanesan polybag, mai tan transporte, por ezemplu, ami halo atividade hanesan okuda oan iha eskola, nia sempre apoiu hanesan transporte, i apoiu mós hanesan bee oan ruma, i tuir fila fali mai maka maun Bepi, maun Félix, diretór, agora daudaun diretór G7 Plus nian, depois i diretora rasik SEIA nian, señór Aminika Machado, mai tan mana Zevonia, prezidente AZTL, no, i apoiu ne'ebé maka barak liu morál ne'e maka maun Santos i maun Nívio, sira maka kuandu ami halo atividade hanesan, por ezemplu, kuda oan karik, maun Santos nia sempre, ami la'ós kuda arbiru de'it la iha. Maibé ami sempre, maun sempre halo dezeñu ida. Oinsá atu kuda ai-oan ne'e para ema haree ba katak, oi, jardín ida-ne'e bonita. Tanba maun ne'e espertu iha arsitetura. Entaun, antes atu kuda, maun sempre gambar tiha lai, para ita haree jardín ne'e bonita. Apoiu hanesan ohin temi individuál ba iha ita-nia grupu rasik. Além de mós apoiu husi parseiru sira, hanesan fundu ruma, hodi bele insentiva nafatin ita-nia grupu voluntáriu ne'ebé maka ita. Sin. Ba parseiru ne'e, sira, maun sira husi Permatil, sira maka apoiu materiál hanesan polybag ho rede. Mak ne'e de'it. Parte governu nian, susar uitoan. Hanesan ne'e, seidauk. Ho hanesan ho dezafiu sira ne'ebé maka ita ohin temi nu'udar koordenadór grupu. Mais ou menus, maneira ka saida maka ita halo atu bele ultrapasa solusaun sira, hodi hetan solusaun ba problema sira-ne'e. Tanba ita hatene katak grupu voluntáriu. Sin, sin, sin. Mais ou menus, ita oinsá, ita-nia hanesan koordenadór. atu buka solusaun? Dalan ne'e iha, depende ba ita-nia boa vontade. I kada vez ami halo atividade sira-ne'e, maluk sira barak sempre hatete dehan agradese tanba grupu husi defeza ambientál, grupu husi Alma Negra kontribui maka'as ba iha parte ambiente nian. I ami sempre hatete katak ami halo buat sira-ne'e hotu ne'e, ami halo ho ami-nia paixaun. Ami halo buat ne'ebé mak ami gosta. Ami halo buat ida ne'ebé maka ami hadomi. Se ita-boot sira julga ami dehan katak ami halo buat sira-ne'e hotu kontribui ba iha ambiente, oke, ami agradese. Maibé ami nunka mais atu reklama dehan katak, oh, ami halo ida-ne'e, ami halo ne'ebá. Maibé ami halo buat sira-ne'e hotu ne'e halo, ami atu espresa saida de'it, saida mak ami hakarak atu halo ne'e. Sin. Ita fila uitoan kona-ba atividade halo limpeza sira, sin, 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 iha área tasi-ibun no fatin públiku sira, mais ou menus tanba sá mak ita foka liu hakarak halo atividade iha área sira-ne'e? Ita hatene katak, ha'u foti área ida ne'ebé maka baibain ami halo limpeza barak liu ne'e maka iha, liu iha beach clean up. Ba iha sítiu turístiku sira-ne'e. Sítiu turístiku. Ezemplu ki'ikoan de'it maka iha Cristo Rei ne'ebá. Sin. Entaun, iha Cristo Rei ne'ebá, fatin ida ne'ebá ne'e ke fatin ne'e sítiu turístiku. Sin. Primeiru, fatin ne'e hanesan atividade turizmu ne'e ba iha relijiozu ne'e. Por ezemplu, ita bá atividade ne'ebá ne'e, ema parte iha turizmu relijiozu ne'e, ita bele halo pilgrims ka, venerasaun, reza, i atividade seluk mai, sira hanesan jogging, ou balun snorkeling nian. Entaun, ita haree ba katak lixu ne'e barak loos. Entaun ho hanoin ida-ne'e maka ami tenke foti asaun katak tenke hamoos lixu. I mai mós iha Jardim Motael nia oin, i ami fokus liu ba iha beach clean up ne'e. Mais ou menus, durante halo ita-nia atividade ne'e kada regularmente ka oinsá? Kada fulan ou kada Kona-ba iha beach clean up nian ne'e, ami halo ne'e kada semana-semana. Maibé depende, karik iha semana ida-ne'e, karik ha'u i maluk balun karik la iha tempu atu halo atividade, ami adia fila fali ba semana oin. Maibé baibain sempre halo semana-semana. Tuir ita-nia haree, observasaun, problema lixu ne'ebé maka kontinua akontese iha kapitál Dili, mais ou menus ninia kauza ne'e oinsá, tuir ita-nia haree? Di'ak. Pergunta interesante tebes. Hanesan ne'e. Depois de ita restaura tiha ita-nia independénsia, sin, 2002, mai to'o iha 2005, entaun, depois de 2016, hetan tiha krize. Entaun, 2002 to'o mai 2005 ne'e, lixu ida ne'ebé maka iha territóriu Timor ne'e maka lixu ida orgániku, orgániku, orgániku de'it. Entaun, fasil ba ita atu resikla. Atu resikla, sin. Entaun, depois de 2008 mai até agora, lixu ne'ebé mak agora daudaun nakonu iha Dili laran, liuliu estrada sira-ne'e, fatin públiku sira-ne'e kan lixu ne'e lixu fábrika. Sin. Agora, sé maka kontribui maka'as ba iha soe lixu ne'e? Entaun, ita haree de'it katak bainhira kuandu lixu barak, kauza primeiru ne'e maka, hatene, bainhira kuandu udan mai, agora daudaun tempu inundasaun, loos ka lae? Udan la to'o 30 minutos, inundasaun. Entaun, bainhira kuandu inundasaun, lixu komesa nakonu ona, banjir iha ema nia uma, ninin-ninin sira-ne'e, entaun governu sempre fó sala dehan katak sosiedade mak menus konsiénsia. Entaun, sosiedade ne'e ida ne'ebé? Tanba sosiedade ida ne'ebé mak kontribui ba iha lixu ne'e, ne'e fahe ba parte rua. Sosiedade ida, sosiedade ne'ebé mak oprimidu, sosiedade ne'ebé mak moris kbiit-laek hanesan ami sira-ne'e. Sosiedade ida fali, sosiedade ida ne'ebé maka klase médiu. Agora, sé mak prodús lixu barak liu, sosiedade ida ne'ebé maka klase médiu ne'e. Por ezemplu, ema iha osan, ema iha buat hotu-hotu, entaun prodús lixu barak liu ne'e kan sira. La'ós sosiedade ida ne'ebé maka oprimidu ka, moris ida kbiit-laek ne'e. Ita tenke separa ida-ne'e. Agora, governu mós labele fó sala dehan katak parte sosiedade maka menus konsiénsia. Lae, sosiedade la menus konsiénsia. Hadi'a mak imi-nia polítika ida asaun labele soe fo'er arbiru ne'e. Ita haree iha nasaun seluk, wainhira kuandu ema nia nasaun ne'e lixu menus ne'e, la'ós dehan katak ema maka menus, ema maka iha konsiénsia, la iha, lei maka obriga sira atu kesi sira katak sira tenke iha konsiénsia. Se sira soe fo'er arbiru, sira tenke hetan sansaun hanesan multa ho osan ne'ebé maka boot, bele pena hanesan tama komarka, seluk tan. Maibé, se bele ne'e, ita tenke kria, governu tenke kria lei ida ne'ebé mak rigorozu para sé maka soe fo'er arbiru, nia tenke kondena nia pena. Ou tenke selu multa osan hanesan ne'e, hanesan ne'e. Ha'u hanoin ne'e ita bele hamenus. I problema segundu maka ne'e, ita haree de'it mak lixu ne'ebé maka nakonu iha Dili laran ne'e kan, lixu ne'ebé maka mai husi fábrika. Por ezemplu, dos, buat sira-ne'e. Agora, sé mak prodús barak liu? Agora, lixu sira-ne'e kan mai husi loja boot-boot sira-ne'e. Por ezemplu de'it mak, ita haree de'it iha lapang-lapang nia oin ne'e. Agora, jestaun lixeiru ne'e, lixeiru ne'e ki'ikoan hela. Mas kuantidade lixu ne'e barak liu fila fali lixeiru ka tempat sampah ne'e. Agora, sé mak kontribui barak liu? Mai husi loja sira-ne'e. Agora, loja boot-boot, mas balun lixeiru la iha ida. I balun lixeiru ki'ikoan de'it. Agora, ita kompara lixeiru ki'ikoan ne'e ho kuantidade lixu ne'ebé mak sira prodús ne'e boot liu. Entaun, hodi ne'e sira prodús tiha lixu, sira mak prodús tiha lixu barak, sira mai tau de'it iha lixeiru ida ne'ebé maka la atu simu kuantidade lixu ne'ebé mak boot ne'e. Entaun, no fim, tenke fakar iha estrada, mai iha valeta ninin. I depois, mai tan ida maka lixu ne'ebé mak agora daudaun iha Dili ne'e kan la'ós de'it kontribui husi sosiedade ne'ebé maka soe fo'er iha Dili ne'e la iha. Ita haree de'it parte husi merkadu, mota Comoro nia leten ne'e. Ne'e kan, wainhira kuandu udan ona ne'e kan, maluk sira balun ne'ebé mak husi Aileu ne'ebá kan, sira mós bele aproveita kuandu udan bele soe fo'er sira, fo'er sira tun husi ne'ebá mak mai. Barak mós kontribui husi ne'ebá. Ne'ebé kauza mai husi buat sira. Depois mós, ita haree de'it drainajen ne'e ki'ikoan liu, i kauza ida tan maka, por ezemplu, governu liuliu ministériu estatál nian, Estatál, sin. Sira la konsege estuda própriu ba iha jestaun lixu nian. Por ezemplu, iha Cristo Rei. Agora, Cristo Rei ne'e, wainhira kuandu fim de semana ne'e, ne'e vizitante sira bá vizita barak loos. Agora, vizitante sira bá vizita ne'e, barak liu kuantidade jestaun lixu nian iha ne'ebá ne'e, lixeiru nian iha ne'ebá. Depois, ha'u-nia maun sira bele haree katak jestaun lixeiru ne'ebé maka iha Cristo Rei, mai mós iha Jardim B.J. Habibie ne'e kan, jestaun lixu ne'e, sira uza de'it bidon, bidon matan. Agora bidon ne'e, nia okos kuak hotu ona. Entaun wainhira kuandu vizitante sira soe ne'e kan, nia lekar de'it iha rai. I depois, jestaun lixu ne'ebé maka la ki'ikoan liu, ho kuantidade lixu ne'ebé mak boot, entaun lixu kontinua lekar iha foho ninin, mai tan iha tasi ninin, liuliu iha área Cristo Rei ne'ebá. I depois, jestaun lixu menus liu. Agora, hanesan mós ohin ha'u hatete katak, ha'u mai iha ne'e ha'u hakfodak, epá, jardín ida iha oin ne'ebá ne'e, jardín ne'e, vizitante ladún barak, maibé jestaun be lixeiru ne'e ita haree bá tau kintu kantu loos. Agora, nusá la lixu ida iha oin ne'ebá ne'e, lixeiru ida iha oin ne'ebá ne'e, balu mós bá tau iha ne'ebá. Agora, governu tenke, hanesan, nia tenke tau sasán sira-ne'e própriu. Haree, Por ezemplu, vizitante mai vizita iha fatin ida-ne'e ne'e, barak ka lae? Se barak, ita tau lixeiru ne'e mós tenke barak mós hanesan ho ida vizitante sira-ne'e ne'e. Agora, por ezemplu, mai fatin ida-ne'e ne'e, epá, vizitante menus, mas lixeiru kuaze atu barak tiha fali be vizitante sira-ne'e. Agora, oinsá ho sítiu turístiku hanesan iha Cristo Rei. Lixu, jestaun lixu menus loos, lixeiru menus loos. Liu mai ita sa'e ba iha foho, iha besik estátua nian ne'e. Lixeiru sira kuaze hetan estragu hotu ona, aat hotu ona. Entaun, wainhira kuandu vizitante sira soe ne'e kan, soe mós nia monu de'it iha foho ninin sira-ne'e. I mai mós ita haree iha tasi ninin. Liuliu iha Cristo Rei, jestaun lixu menus loos. Entaun, kada vez ita labele fó sala mós ba iha sosiedade, ou vizitante ne'ebé ba vizita ne'ebá tanba jestaun lixu ne'e distánsia ne'e dook demais. I depois, distánsia dook tiha ona, depois vizitante barak. Agora, kuantidade lixu ne'e ki'ik liu fali kuantidade jestaun lixeiru ne'e menus, maibé kuantidade lixu ne'e aumenta. Entaun, lixu ne'e labele muat ho, labele simu kapasidade be kuantidade lixu nian ne'e, entaun só estraga de'it. Ida-ne'e, ne'e kauza ida. Kauza. I kauza ida mós maka la hatene. Hatene maluk balun. Deskulpa, ha'u la'ós jeneraliza ne'e maluk estudante sira. Hoje estudante balun mós mai husi estudante universitáriu. Se ó uza hela alma mater, maka ó han buat ruma iha dalan, ó soe, dala ruma iha kareta laran, ó soe. Depois, ó klaim dehan ó ne'e estudante ne'ebé mak kualidade, kan la make sense to, loos ka lae? I kauza ida mós mai husi parte edukasaun nian, tanba ita haree de'it ema malae sira ne'e, liuliu malae sira kuandu mai vizita, sira haree kuandu lixeiru la iha, sira konsumu hahán ruma, lixu ruma ne'e, sira haree kuandu lixeiru la iha, sira tau tiha iha sira ninia bolsu laran, iha pasta laran, wainhira sira hetan ona lixeiru, hafoin mós sira soe iha laran. Jadi kan parte ida katak edukasaun ne'e, liuliu ba iha ambientál ne'e, ema komprende didi'ak ona hanesan ne'e. Agora ita-nian kan la iha, i iha tinan hira liubá, ha'u hakerek ona karta ba iha parte edukasaun ne'e para atu tenke obriga Ministériu Edukasaun para tenke iha matéria ida ho naran edukasaun ambientál, mas até agora la iha rezultadu. Irmaun, interesante, importante ko'alia kona-ba atu luta kontra lixu sai responsabilidade sidadaun hotu nian, husi grupu ambiente nian mós, fanu mós sosiedade. Hanesan ita ohin ko'alia ona kona-ba jestaun lixu, presiza lei atu halo penalizasaun. Maibé presiza mós konsiénsia sidadaun hotu-hotu nian atu bele kontribui kona-ba asuntu lixu ne'e. Tuir ita-nia haree, tanbasá maka problema lixu ne'e kontinua nafatin akontese? Problema lixu ne'e, ha'u kontinua fila fali iha ida ohin ne'e lai, hafoin maka ha'u resposta. I kauza ida mós maka ne'e maun. Maun sira dala ruma hatene katak governu nia polítika ida 5 dolar ne'e, hamosu uma ninin ne'e. Entaun, polítika ida-ne'e ne'e kan, secara indireta ne'e kan, la eduka sosiedade nia mentalidade ne'e. Ó abuza sira. Katak, tuir loloos ne'e kan, ó-nia lixu ne'e, ó-nia responsabilidade. Agora, governu mai kedas ho ninia polítika ida be dolar 5 ba hamosu uma ninin ne'e, entaun, sira lixu ne'e la'ós ona, lixu ne'e la'ós sai ona sira-nia responsabilidade, maibé lixu ne'e sai ona dependénsia ba sira. Katak governu fó 5 dolar, hafoin maka sira bele hamosu sira-nia uma ninin. Entaun, la han malu tiha ona ho parte husi saúde ne'e katak saúde iha ita-nia liman rasik. Agora, liuhusi polítika ida 5 dolar hamosu uma ninin ne'e, Katak saúde ne'e depende ba 5 dólar ne'e. Katak saúde ita-nia liman rasik, wainhira kuandu parte husi Estadu sira fó subsídiu ba hamoos uma ninin, hafoin maka saúde ne'e iha sira-nia liman rasik. Entaun sira depende liu ba iha subsídiu. Entaun la, ha'u hanesan pesoál ha'u, ha'u rejeita totál ho polítika ida 5 dólar ne'e tanba la eduka povu nia mentalidade, sosiedade mentalidade, maibé abuza sira. Katak lixu ne'e sira depende ba Estadu. Katak Estadu fó subsídiu ba sira hamoos uma ninin, hafoin mak sira hamoos. Se lae, la iha ona. Entaun, saúde ne'e la'ós ona sai hanesan importante ba iha sira-nia an rasik. Maibé saúde ne'e depende fila fali ba iha 5 dólar. I kauza ida mós maka governu nia polítika ida zero plástiku ne'e. Agora, secara ekonomia, plástiku ne'e kan, ne'e rekursu ne'ebé importante ida. Agora, maibé sira hatete dehan zero plástiku. Sira halo sosializasaun ba iha fatin-fatin fatin. Maibé iha atividade ruma, sira iha atividade ruma, sira halo sosializasaun ba iha fatin-fatin. Sira hanorin sosiedade sira dehan katak ba iha kompras ruma, ba hola sasán ruma iha merkadu, tenke uza bote, uza sakola. Maibé iha atividade boot sira hanesan serimónia, workshop, buat sira-ne'e, sira kontinua pratika hela hanesan uza Aqua, hemu bee, nusá la uza de'it galon de'it, nusá la uza kantil de'it. Ida-ne'e mós salah satu kauza ida hotu, maun. Hanesan ita ohin ko'alia impaktu husi lixu nian, impaktu liuliu ba ita haree hanesan inundasaun ne'ebé maka ita kontinua hasoru, mais problema seluk ne'ebé maka impaktu husi lixu ba ambiente ne'e tuir ita-nia haree, ida oinsá? Impaktu lixu ba ambiente ne'e, primeiru maka ita haree de'it katak agora daudaun númeru moras aumenta iha ospitál ne'ebá. Ida-ne'e mós kontribui direta husi lixu ne'ebé maka namkari iha balun iha uma oin, balun iha fatin-fatin sira. Ne'e kontribui direta. Ne'e primeiru. I segundu, impaktu lixu ne'e mós ba iha ekonomia. Impaktu lixu mós impaktu ba iha parte turizmu nian, liuliu turista sira, kada vez sira bá vizita iha Cristo Rei ne'ebá, epá, haree de'it, deskulpa, hariis-fatin mós sanitation la iha, akomodasaun mós ladún di'ak, buat barak ne'ebé maka ida-ne'e impaktu. Ne'ebé impaktu lixu ba iha ambiente nian, maka saúde, mai ekonomia, mai parte turizmu nian, no buat sira seluk tan. Atividade sira ne'ebé maka ita-boot sira promove hanesan limpeza jerál, ne'ebé maka ita-boot sira halo, inklui ambiente nian kuda ai-oan. Mais ou menus dezafiu saida maka ita-boot sira hasoru, hanesan ema kontinua soe fo'er arbiru, sunu rai, tesi ai. Mais ou menus dezafiu saida mak ita haree husi pontu de vista parte ida-ne'e? Dezafiu ne'e maka hanesan, só ita dehan ne'e, parte governu sira sempre fó sala ba iha sosiedade, katak dehan sosiedade menus konsiénsia, maibé sira haluha tiha katak sira la kria lei ne'ebé maka rigorozu. Mas lei de'it, ha'u hanoin la rezolve karik. Presiza mós konsiénsia sidadaun hotu-hotu nian. Atu hatene katak ezemplu ha'u kaer plástiku ida, labele soe arbiru, tenke soe ba iha fatin lixeira. Karik ida-ne'e mós ita bele konsidera hanesan. Hanesan ohin ha'u hatete ona ne'e katak primeiru ne'e tenke, lei maka tenke rigorozu. I ita haree governu abuza hela sira. Hanesan mós dehan lei la rigorozu, mai tan parte, só parte governu nian sira fó biban hela ba be sosiedade sira hanesan 5 dólar, hodi hamoos uma ninin. Ne'e kan ita abuza sira to. Mai mós iha, ita haree, agora, kestaun ida fali hanesan ohin maun dehan katak tesi ai ne'e. Tanba, agora, ita bele dehan katak iha preokupasaun barak, I kada vez ami halo atividade sira hanesan halo sosializasaun liuliu ba iha mudansa klimátika nian, sempre komunidade sira sempre dehan, "Epá, ami tesi ai ne'e tanba atu responde ba ami-nia nesesidade uma laran." Entaun, agora, se governu balu dehan katak komunidade labele tesi ai arbiru, maibé governu falla iha kria kondisaun ba sira ne'e. Se karik governu kria kondisaun ba sira, sira servisu, pasti sira sei la tesi ai arbiru iha foho. Atividade grupu ambientál ne'ebé maka hala'o, liuliu ita ohin ko'alia barak ona. Mais ou menus oinsá envolvimentu husi sosiedade nian, bainhira ita iha terrenu kuandu promove hela atividade sira ne'ebé maka iha. Aleinde mós, grupu karik iha mós kooperasaun ho entidade relevante sira, bainhira iha serimónia sira ne'ebé maka ita hanesan serimónia nasionál sira, partisipa mós iha ambiente nian ne'ebé maka ita kontribui. Baibain ami halo atividade sira-ne'e, hanesan joven triste loos. Triste ba iha instituisaun sira ne'ebé maka sira-nia servisu halai liu ba iha parte ambiente nian. Ha'u fó ezemplu ki'ikoan de'it, atividade ezemplu hanesan iha eskola 4 de Setembru. Epá, ida-ne'e mai, ya, ami antes ne'e ita pedidu ba ona. Maibé ita la husu osan ida, maibé ita husu materiál de'it. Ida-ne'e ema boot tan mai, fó de'it lixu, saku plástiku ne'e. Fó de'it rua, ida ka rua hanesan ne'e, ida-ne'e husi instituisaun ida-ne'e nian. Ida-ne'e kan triste boot loos ka lae. I depois balun mai parte husi governu nian, balun mai mak ne'e sira apoiu de'it maka plástiku ida rua de'it, dala ruma la iha tan. I depois envolvimentu husi komunidade nian depende ba, hanesan ohin maun dehan katak konsiénsia, balun ho laran duni, sira mai apoiu ita servisu hamutuk, hanesan, por ezemplu, iha eskola 4 de Setembru karik, ita agradese tanba xefe aldeia ne'ebá, nia xefe, nia merese duni sai xefe aldeia tanba wainhira kuandu halo atividade ne'ebá nia organiza komunidade sira mai ami hamutuk hodi halo atividade. Ne'e katak, ya, seandainya xefe aldeia Balide nian ne'e maka hanesan ho be xefe aldeia fatin sira seluk, ha'u hanoin ita bele dehan katak Dili ne'e mudansa. Tanba nia organiza nia ema sira hodi tama ba iha valeta laran, hamoos buat sira-ne'e, kuda ai-oan, ne'e pasu ida ne'ebé mak importante. I ha'u bele konsidera katak xefe aldeia ne'e sai ezemplu ida ba iha fila fali xefe aldeia sira seluk. I ami mós iha ami-nian aldeia Haburas nian, i ami-nia xefe aldeia kapás, servisu di'ak, tanba nia kada fim de semana, sábadu-sábadu, sempre organiza komunidade sira hodi ami hamoos bairru laran. Ne'e pasu importante ida para, pelumenus ita bele. Irmaun, ita fila uitoan kona-ba asaun kombate lixu iha nivel governu nian, hanesan ita hatene katak governu mós, liuliu ida kombate zero plástiku ne'e. Agora daudaun introdús hela dekretu-lei ne'ebé maka iha, ohin mós ita ko'alia maka'as kona-ba implementasaun koima ne'ebé maka presiza duni, ita bele, governu presiza, liuliu entidade relevante sira presiza haree. Mais ou menus oinsá ita-nia haree polítika governu no estratéjia kombate lixu iha ita-nia rain daudaun ne'e oinsá? Agora, governu nia polítika ida zero plástiku ne'e, ha'u hanoin ida-ne'e, ne'e projetu de'it karik. Tanba ninia kontinuasaun la iha ne'e, maun. Presiza kontinuasaun, sin. Sin, presiza nia kontinuasaun. I depois, finaliza agora iha fulan kotuk liubá, loos ka lae, parte husi saneamentu nian, sira hola kareta ne'ebé pezadu, hanesan lixeiru, hodi tula lixeiru ne'ebé maka ho kuantidade ne'ebé mak boot. Espera katak ita akompaña took sira-nia planu oinsá. Importante maka, oke, Dili ne'e tenke moos, bonita, hanesan Iha tempu portugés ne'e tempu ne'e. Ita hakarak atu fila fali katak ne'e, Dili ne'e tenke moos duni. Bonita. Precisamos promove asuntu sira ne'ebé maka ita ohin temi ona kona-ba liuliu resikla lixu ne'ebé maka orgániku ou hodi transforma ba produtu seluk, ita hanoin oinsá ita haree ba ida-ne'e? Hanesan ha'u hatene katak hanesan joven sempre saida maka parte governu nian sira-nia polítika hodi kontribui ba atu hamenus lixu, oke, hanesan joven ita sempre servisu hamutuk. Maibé parte ida ita sente triste tanba hanesan ita dehan ne'e. Governu ne'e hanesan, husi governu sesante até atuál mós hanesan de'it. Sira ne'e hanesan ne'e. Sira ninia gastu osan ba iha eventu boot-boot sira hanesan workshop, semináriu, gastu osan ba iha estudu komparativu, mas hanoin de'it kuda oan ne'e la iha. Hanoin atu halo Dili ne'e moos ne'e la iha ida. Ha'u ko'alia realístiku de'it katak ha'u kada vez kuandu ami atu halo atividade ruma, kuandu ami bá iha instituisaun sira-ne'e, ami-nia pedidu ne'e, ami la husu osan ida, ami husu materiál de'it. Mas sira hatete dehan, deskulpa, ami osan la iha. Mas liu tiha fulan, liu tiha semana, iha atividade, hanesan semináriu boot-boot sira-ne'e. Maibé, halo sá, ninia be rezultadu ne'e la iha. I ha'u fila fali ba iha tinan hira liubá, sira halo kampaña boot, hanesan sosializasaun, sira uza, gastus osan ba iha, por ezemplu, panfletu sira-ne'e, dehan labele soe fo'er arbiru. Ida-ne'e, mai ha'u ne'e la eduka ida. Se ó hakarak atu muda sosiedade nia mentalidade ne'e, ó halo de'it sosializasaun, ó halo semináriu, loron ida, loron rua, sei la muda sosiedade nia mentalidade. Se ó dalan ne'ebé di'ak atu muda ne'e, ó tenke hamutuk ho sira. Ó tenke hamutuk ho sira. Mais ou menus fulan rua, tolu, ou tinan ida, tinan rua sira ne'e bele muda. Mas se ó gastu osan ba halo loron ohin de'it, loron rua sei la muda. Hanesan ita ko'alia ohin, diskusaun naruk ona, kestaun lixu no ambiente presiza ema hotu nian kontribuisaun, inklui parte hotu liuliu kamada sosiedade presiza. Tanba kestaun tempu, koordenadór bele fó netik mensajen ikus ba públiku, liuliu liga ba iha kestaun ambiente nian lixu, oinsá atu bele konsiensializa sosiedade atu bele kontribui luta kontra kestaun lixu ne'ebé maka daudaun ne'e ita hasoru. Agora, ba sosiedade, se ba iha sosiedade, mensajen mak ne'e, se ó hadomi Timor, ó sei proteje nia. Lixu ne'e la'ós de'it katak governu maka iha kompeténsia, ou lixu ne'e ema hotu-hotu nia kompeténsia. Katak ó-nia lixu, ó-nia responsabilidade. Se ó soe lixu, ó mak tenke responsabilidade. I ba mós iha aproveita ida-ne'e, ba iha sosiedade ne'e katak mai ita hadomi ita-nia ambiente, liuhusi labele soe fo'er arbiru, hanesan ha'u dehan tiha ona katak ó-nia lixu ne'e ó-nia responsabilidade. Agora, mai parte governu nian, liuliu ministériu estatál, imi, ha'u fiar katak lixu iha Dili ne'e ita sei bele redús tanba ita-boot sira baibain sempre halo estudu komparativu iha rai-liur ne'ebá, ne'ebé imi atu halo atividade ruma karik, implementa projetu ruma karik, imi presiza estudu ne'ebé mak própriu. Por ezemplu, hanesan ohin ha'u dehan tiha ona katak iha jardín iha oin ne'e, imi tenke halo estudu ne'ebé mak, por ezemplu, imi haree de'it, se ha'u atu implementa atividade projetu ida-ne'e, por ezemplu, ou jardín ida-ne'e, ha'u haree lai, bainaka vizitante ne'e bá barak ka lae. Se bá barak, entaun ha'u tau, ha'u monta lixeiru ne'e mós tuir vizitante sira-ne'e. Agora, por ezemplu, iha jardín oin ne'e, vizitante menus, mas lixu barak loos, lixeiru barak liu tiha fali. Só lixeiru sira-ne'e só balun bá tau iha be Cristo Rei ne'ebá, sítiu turístiku sira-ne'e. I fatin públiku sira-ne'e mós hanesan, lixeiru menus. Ha'u, por ezemplu, foin lalais ha'u haree iha Palácio do Governo ne'e. Jardín iha ne'ebá, sira halo tiha bonita, maibé lijeiru la iha. Foin lalais mós sira halo mós iha CNE nia oin ne'e, iha MOP nia oin, hanesan. Halo tiha fatin ne'e bonita tiha, mas jestaun kontrolu la iha. Entaun lixu kontinua fo'er nafatin de'it. Ne'e tenke estudu ne'ebé mak própriu. Atu nune'e ita bele redús. I ba mós iha parte hanesan Ministériu Turizmu, favór buat ida tau atensaun di'ak ba iha sítiu turístiku sira-ne'e tanba ita haree fatin ne'e bonita loos, mas lixu maka estraga tudu hanesan ne'e. Ne'ebé ukun karik, ukun ho vontade, vontade ida hadomi rai, hadomi nia Tanba povu. Kestaun tempu, sin, sin, maka halo ita termina ita-nia diskusaun ba edisaun ohin. Tanba ne'e hakarak agradese ba señór koordenadór husi Defeza Ambiente nian, ne'ebé maka partilla ona atividade husi grupu nian, bele fanu mós sosiedade hotu tanba problema lixu no ambiente, sin, sai responsabilidade sidadaun hotu-hotu nian, inklui kamada sosiedade hotu presiza fó nia kontribuisaun hodi bele ita ko'alia kona-ba kombate lixu. Tanba governu mesak sei labele, responsabilidade sidadaun hotu-hotu nian. Ita hein katak informasaun sira ne'ebé maka ohin ita partilla bele sai mós lisaun ba públiku, hodi bele nafatin tau iha sira-nia nosaun hanoin ida katak presiza kuidadu ita-nia ambiente, sai mós importante ba ita-nia moris. Dala ida tan, agradese ba ita-nia tempu no prezensa iha. Deskulpa, ha'u be, ha'u aumenta lalais de'it. I ha'u mós fó mensajen ba, la haluha mensajen mós ba iha parte Ministériu Agrikultura liuliu ba iha floresta nian. Karik grupu voluntáriu, NGO, sira ne'ebé maka husu apoiu hanesan ai-oan karik, imi tenke iha akordu ida, katak ai-oan ne'ebé maka imi bá kuda, tenke iha sustentabilidade. Ita haree katak kada tinan-tinan ne'e, wainhira udan monu rai ne'e, parte husi NGO non-governamental, mai tan sosiedade sira, movimentu sira barak, sira husu ai-oan iha parte Ministériu Floresta, Sekretáriu Estadu Floresta nian, sira bá kuda maibé jestaun kontrolu ba manutensaun la iha, entaun ai-oan sira mate hotu. Ne'ebé. Dala ida tan, obrigadu barak, tanba kestaun tempu. Oke, entaun ita hein katak iha edisaun seluk mai, ita bele kontinua ho tópiku ne'ebé mak seluk, dala ida tan obrigadu barak ba ita-nia prezensa. Ya, nada. Di'ak, ba maluk haree-na'in sira, ida-ne'e maka programa entrevista Ninin no Rohan mak ne'e. Ha'u Nelson de Souza, hamutuk ho ekipa produsaun Ajénsia Tatoli IP, la haluha hato'o obrigadu wa'in i adeus.